Sefar géadfáilt an sogadtí Páirc Naomh Breandán grant heating i Biorra a gúnta íomhálaí Cluiche Ceannais na Stratha I Belnaman 2024 roinge cethair agus roinge trí tránóna agus sin ag súil go mór leis na caibhlintí a bheith ósár góir an Green anús oring fé láthair ach bhí slacharíl fearinge Harbh tram níos túisce agus gcuil láidir ag séide Dól Hanley hosnung sa cúldómh agus lína lán cúláidir ó sa cóir le Aoife Carroll an Roach agus Sinead McCullough. Si captain na fór na tránóna ná Ruth Birmingham sa lína lacúil agus Bert Cumas a lár Páirce I Del Hayden agus Roisin Bailey. Ó hebh scórála, well tá rogha úntaach ag Ceatharlach. Bí ag fear tránóna Rachel Sire ag gibh rahéinteag agus lína lán tosaigh Harbh bríomhar le Ella Malai, Emma Coogan agus a stig sa chúnge ar náisio gurtú clína ní hé. Dave Ella for an láidir rís rana heag Sean Kiley banisteoir Luimneach don cluiche áirthan sa tránóna agus ríist cosint agus for an cosint an a láidir. Carol Bateman hosnóg sa cúil agus tá cosintóir den sco le héadí Joanne Maguire, Yvonne Lee an lán cúlaí agus Cathy Mee ó sa córamach an chumas a curfad. Beg an caibhlant a lár Páirce raus tránóna Roisin Ambrose a tamar chaptain ag Luimneach agus Lauren Ryan Taobh agus ó hebh scórála tá rogha maithacha freisin. Karen O'Leary, Deborah Murphy agus Andre O'Sullivan a lán tosaí an a chun túirte curfad. Se gá iarán Anna bhahansa techt chun Páirce I dul I Brád na fórna ansa I Biorra I gcóir Cluiche Ceannais roinge cethair Míchéal Ardáin take ón áirt chathair an sa chuún tránóna agus an Green anús oringe mar a bheith fios súil ag tús an Aibreán mar dermse Anna chuid don dá iarán sa ag brethir an cluiche tránóna cé go bhfuil ardú céime go dtí roinge trí buinte amach ag an dá iarán Bishop Gírig an buntáiste a haganas car na bhúcant a thart loa I dolisteachtatí na comórtaisí cúigí I ceann cúpla seachtain big. An slú bailúisteach a gcónaí an réiteoir tránóna ná fear ó chunta an dún sin é Declan Carolyn agus an dá iarán Olive idir Mothrabarc rih an cluiche ag prapáil agus tíreáil agus tá siad Olive ní léon ceist féin ní mar an daoine beidir bhí ag súil go mbeadh an dá iarán sa Cluiche Ceannais sa bhéidir go raibh fearmanach agus lítrim go láidir in uachtar ag an tábla in roinge cethair ach in sna cluichí le Ceannais rá chúl déanach ceann ag Ceatharlach agus Maeve O'Neill in amcús of Gurte a thug an bualó ar Armanach agus ar Dave Ella Luimneach agus Iris Kennelly le cúl déanach thugad ar an lá leo gona lítrime dó a de I gona héad a héan tíag. Se tá sé ina gála gaotha ansá in Biorra ach é sin ráite tá bit ag súil go mór leis an gaibhlant agus na fórna amá I Brád na fórna ag an stad áirithe an slú a bailúisteach a gcónaí lá mór Peile ansá agus sin beagnach réig le haid cafisteach na Peile ansá tránóna an séú craibh de Luimneach in san grád seo hena agus ceanháin búte bin siar an 2016 a ceir craibh caiilte chumá 2010, 2012, 2015 agus 2022 agus de Ceatharlach seo ní chéadúir dómh a bheith gimmar te Cluiche Ceannais na Stratha roinge cethair. Mis an parád mór haimpel dénta an luch lenta tugansá agus ní fadúgan is cafisteach na Peile Cluiche Ceannais na Stratha roinge cethair 2024. Aintrim thug an bualó an nura in san comórtas áirithe seo I gcuine lítrime ach beag Luimneach nó Ceatharlach le dul ar corna bliana seo agus má táid cothram ag deir na himmarthe well beag an breise tastáil agus cáfis nachmeach Casta fórna gona bhí chéile máta seacht rein seachtainna beag ó chuin agus bhí bu rá chúlín ag Luimneach an lá áirithe sin agus anna scóráil ar fad ag Deborah Murphy bhí cúil agus trí cúlínacha agus anna hespántas tucha uthí an tránóna áirithe sin inis na fórna imisteach ag Geirceal agus dar nó Luimneach caithfh na gensathe bána an sa tránóna Ceatharlach leis na gensathe dú ghorma agus na stocaí buí agus dearg agus glas
a chahabh agus sin nach mór olah mar derm se tá séide láidir gaothe ó thaobh na lámh clé agus sin é fiocht amach seachtaí taobh na lámh deise seachtaí taobh an bhaile agus péfuairn a bheith ag immert leis an cór gaothe sin sa chéad le be gá buntáiste a bhainteas go cinnte. Is na focail learnach an son ag captain Ceatharlach agus sin é Ruth Birmingham chun afhuairn a spreige ag tús na himmarthe nach mór réigla dul an sá a Biorra clé Ceannais Roinn cethair an réiteoir sin é fearr an dún Declan Carolan agus tíreach ag fannachchatí go méid na himmarthirí ar fad ins na háite go cearta. Nach mór olah immerthirí crathalámh le Míchéal agus sin ag súil le caibhlant má in san chéichle a Biorra tránóna. Clog chuir siúil agus an fel in ord an son ag an réiteoir céad seileamh an son ag Ceatharlach dinta go maith clína ní hé agus Cluiche a dúir an réiteoir agus ceann íseal fadan talún go dtí an taobh hail. Ceatharlach sásta omh ar náisiú chuir tú an immerthirí seaithí agus be sé spéis siúil tróna féic an conas mar chathaigh Luimneach le ní chosint an sa ar náistí ní hé ríist. Ceatharlach inis ag glóric oscailt chun in chéad scóir a ghaimisiún sa tróna eile maláinis. Tín clíán sa Ceannais ó chum an Naomh bríd. Gae go láidir ina cuinean sa chéad le fósadal ruúthar maithe dhéanamh ag Ceannais, Bird fácin na ddícha Ceannais fósadal seansan sa ar an céad cúlín an ceansan na meisteach ach rógharad agus cúlbáir limení Carol Bateman a teachtamach ag Biorra. Deis ag Luimneach inis ansaí dágad hain. Hosnú seileadh an man leir Páirc sin í Lauren Roinn ó chuman á dara. Maeve McNamara inis. Pas begáin nómarcha ach tá Breandán de Luimneach chun éagháil agus teachtamach inis tá Ellie Wolf. Pas sin ag Biorra i dul go fada Lauren Roinn agus Luimneach inis a glóric scórach ag Biorra dinta go maith an son ag Ceatharlach an ansaí sin brist a sús go maith agus seansan inis ag Ceatharlach le lús teachtamach tré Roisin Bailey. Leistigh dé an son fannacht tá Roinn Nolan ar an Dave Shudden fort tá Ceannais mas féidir an pasacóir trasna ní bro sin ag Biorra seachtí Emma Coogan ó chum an Naomh ach tín clíán inis cuineann tá Ceatharlach ag immert i gcuine na gaothe tá fíor láidir in san chéad leathan sa i Bart Naomh Breandán Grant Heating i Biorra na Gréine bhfuil Cluiche an son is dóla mé se bhí seileamh ag clína ní hé ach lámh in orde agus deis ar scóir inis ag Ceatharlach. Ní hé I hé na hóga an ceansa ach tuige sí gúil an gála sin ina cuine agus raibh sí gard is locha cinna cíalmhar. Ceansa ag Praba agus ag Biorra comáid ag Rachel Sire ar neiste clína ní hé inis Ceatharlach a dul ó dhuine go duine. Tuige siad go méid an fell a bhad níos congraí don chúil chun tart fé scórna in san chéad le inis ag glóric na Peile tá eile maláid. But bhfuil bearna éigent I cé sleonín an fellisteach gotí chomhádúirs lína le tosaigh Ceannais ach blochail má déint an son ag Luimneach agus ag Karen O'Leary agus deise go siú Tráchtaire for hansaí ceann má ibrthe trastan son dí Deborah Murphy. Murphy Ross chun seileadh chun tosaigh go há ban Luimneach an son peocha agus smacht go háling agus inis chun tuairt ag teacht ó hosathe bríomhar Luimneach. Mar heisteach an son Ceatharlach a titim siar go má deise an man leir Páirc sin captain Roisin Ambrose ach an ceann son well tá siad idirchá chóirla bhí duine chu dul den bhreat den eile á rá ar foríl ach ar foríl ag Biorra bre an bhair. Nis an kickamach sin tóca ag Nicole Hanley. Roisin Bailey inis. Forhúr na seileamh go dtí seo ag Ceatharlach na nómadí lua ach an pass sin dultar stréacha agus deis ag Luimneach teachtar an ansaí ríist. Bert Cossentor an sleonín séisteach Ross chun seileamh ríist André O'Sullivan de Luimneach ach an Cossentor titim siar an son sinní Sinead McCullough ag Biorra fága sí é Haran lína an tarna ceann inis ar stré ag Luimneach. Agus an kick amach a ríist ag Nicole Hanley.
Take a shikabul goal ag shade in the haig. Insan Ceatharlach ní bheith denas ná dawer hi ceann gardan sonach ag dirty Roinn Peil. Favorú agus an kick séir sin tucha ag Declan Carlin. Réitor an Cluiche tróna ó chunta an dúin. Clean in hay. Ella Malayanis le shelf the Ceatharlach ar nastríad ní hay. Cluiche maha churla céilean son Sarah Doyle a ríist. Rauner yes, nu Clay better go drilla she hay and Sarah Doyle a third fin Coolín and counts on offach Clay. Agus cé bhfuil seansan ag an dáhéamh so tróna an díléon scór feicithe. Fanna an clár scór mar a bhí. Cuinig nuair a casna fórna seo gona bhí chéile. An mouta seacht rent seachtaí beaga óchin bhí gá Coolín de bhua ag Luimneach ach cluiche Harbh town, Harbh Congrach. Dúireach mar hágain go dtí seo ins na nómatí luas seachún Luimneach obair bhá dénta ag Deborah Murphy. Ag leir duine chun pass a thart agus ag deir Mactín Clíhánach. Obair le déanamh an son ag Andrea O'Sullivan. A bhí léon fell a bhailú agus well tá Birr Cosantóir an son á fearre. Í a teacht amach agus í ag brú an son agus í a teacht amach leis a gceann son agus an kick séir sin ag Ceatharlach ag deire. An Páirc agus drumclan na Páirc go maithan sáin á riire nuair a chuoiníonn tón méid fearinge chuirt le seachtaí beagán ús agus go dainar madan solar tháinig mar stachan so bhí sé stelle. Ach an táling an gríon amachis don lá mór Peile an Sathairn. Ceatharlach a tógant ríist. Beidir go méid dímáthair leis an shelf ar fad nach bhfuil éon ruidir clár na scór go dtí seo seachún Naomh Murphy. Del Hayden inis. Bertic fanachtar an Dave saw. Ceann guard go dtí Roinn Peil. Bert ag iarraidh an feilg alternás titan si chun talún an son agus gadíocht ag Luimneach seachún amach Deborah Murphy. Tá lúsintí ní léon ceis mar choulúidir an son tá Naomh Ford. Murphy le pass Cluiche seach an son. Na tosa ag iarraidh haspáint céirde tá ionta an side Luimneach Karen O'Leary. Bert Roxús ag a deire. Fágadh siad fé Ellie Wolf agus well cá siad dul siar leis a gceann son. An captain Roisin Ambrose. Luimneach feinach an son Cairn na Gcuaithe sa chéad le áfach acu. Beis ag iarraidh sin a haspáint ar clár na scór. Obair bhá dénta ag Maeve McNamara an son bhfuil seansar Coolín an count son a meisteach. An chéad scór seánóna ag Luimneach agus ag Maeve McNamara. Críoch má beis siad sásta is sin a bheith chuir deire. Obair bhá dénta an son cóimart má ag Luimneach agus ag a deire Maeve McNamara. Tógant an Coolín, chéad scór tris 8 nómad. Kick amach sin in náir is an éir spáine sin neart na Gcuaithe. Luimneach ag iarraidh an feilgáil a ríis agus tá shelf acu. Isteach sa lár, dénta go maithan son ag Roinn. Ach ag a deire Ceatharlach ag clúdach agus tóg an count son ag búla ag gona réitor an Cluiche agus deir fearan dún. Go gaithigh sé an fell chahabh an orda. Declan Carlin. Coolín ag Luimneach. Gan ein scór fós ag Ceatharlach. An réitor dúireach cinnte go bhfuil spás go leor chuna ceann son a chahabh an orda agus isteachtaí lámha. Andrea O'Sullivan, Cluiche deir an réitor feice agus tabhair sé seo seans eile de Luimneach chur lena gcuid ag tús na himmartha. Kick séir ach a ríist an chuoich sin ag taobhú leotha in san chéad le slú a deas ag bailú isteach an sá. Ceansa búilte go mána muir ag fearre agus ag a deire. Haran trasnán scór maithan son ag Deborah Murphy agus an tarna Coolín ag Luimneach. Leis an kick amach a ríis le teacht ó Nicole Hanley, chu sé
Gahard leis an count Derna an céine tucha sé ar náis cuaig gá leis. Tá siad féhrú tá oscailtí agus deisanta ag Luimneach ar cúil sellbh an son ag Iris Ceannais ach an réadúir well tá sé dulisteach an son. Kick séir amach is stolam an bre nó kick da cuaig is stolam se. Ach tá spáinan sé sin neart na gaotha bhí an kick amach ag Nicole Hanley chu sé náda san éir agus bególa nar gur tháina sé díreach ar náis go dtíon spot a chéine. An réadúir well kick séir amach a bheith gabhna Ceatharlach is stolam. Tháinig an muir amach chumh maith ach ag deire. An cinenne ná kick séir a Ceatharlach agus ar náis tín cúil bar Nicole Hanley ríist. Is Ceatharlach ag iarraigh dul ar an ansaí. Agus ríist Cluiche le géalta ag Luimneach. Is ceann íseal an son go dtí ní forward. In order tá sé dechart an dóhéhann sa tróna an Cluiche sin a bheas. Agus neart gaotha anna bha intí seachúing inis Ruth Birmingham an captain a dullar rúthar inspirad éigeant inis tastáil ó Ceatharlach gan iad a hairntasteach in san cléthe agus isteach sa scóráil. Déine siad go maith cúlína cóchaim siúd sa chéad le déanam semach leis an cór láidir gaotha sin atá có ina gcuine agus well tá Cluiche an son feice an réadúir bhí sellbh me isteachtaí eile malai a Cluiche déanta agus Rachel Sire sínt an son agus deise Ceatharlach iad héad na hocrú ríist. Ceann íseal an son go dtí eile malai. Bertain is an acalaithe agus cá siad teachtamach sa lár uair amháin eile. I del Hayden feicála go más nimmer go dtí an pass sin go dtí chomharthóir lár Páirc a Roinn Bailey. Ach dacreachtaí a Ceatharlach dul leistigh den lína da a cúig in áíire go dtí seo. Agus falla de dhéansathe bána limaní os a ggóir amach an ceantar na mithe siarróada. Ach ní bheith géon dacreacht é a gháirdach agus dul ar an ansaí seachúin isteach ní forward. Pass cliste seach go dtí Sarah Doyle. Brewer Sarah ach ag deire an fel cumádtha cé agus ag leir duine chun an pass a háirteach ní airí léthe ag deire tá cos imime sin tóca na chuann Dave eile spása sig an sonnacha lús má ag Deborah Murphy dullar rúthar tá rán ar dheis agus ar clé Murphy fós dul an pass seach an son agus ag deire tá seansan sa ag Iris Ceannais ar scór casan si ampíonn si agus an go haran trasnáin a cían tú an son an lús dí halahú dénta ag Luimneach cúpla pass mar agus Ceannais ag críochnú trí cúlín ag Luimneach gan éon scór fós a Ceatharlach. Kick amach sin go brú amach beáin in níos fearr de Ceatharlach. Sarah Doyle inis. Doyle fósta dul. Nach ríis cinnta martá Luimneach ag tiism siar an son agus mó cosanta anna bha chuirchuigid an scó go dtí seo tróna. Seán Kiley an banistóir tá ortha. Agus obair bha déanta insna míana lua in san bhliain átha seán is Ceatharlach. Tríú mar díag na mar sin caite agus gan éon scór fósa cá. Ach tuige siad go bheith an ghaad láidir sinna cá in san tarna tréimh se Cluiche an son feice an réadúir. Ach be sé dechar tart fin a postaí ón áit sin. Nis an dúlgus scórála ar Sarah Doyle ach mar derm se iling chéir go agus an ghaad láidir sin ina haig in san chéadle ach befrálóthe rudéigean to gáiltas a gceann sa smaoineh tart fé scórnú Tráchtaire go deir tar sé féin cúlíach an ceann son mithe ríistir héh na lábh deis an tarna ceann ar stré Ceatharlach agus fós ní féidir ro Tráchtaire chlár na scór. Nis Carol Bateman ó chum an mungrat Naomh Peil agus ceann garda cúlpáir limaní tí Yvonne Lee. Deis an is ag Joanne Maguire teachtamach.
Karen O'Leary reached. Tá Cóimhart agus Cluiche níos fearraigh tosathe limení go dtí seo. Ag bogad go maith Countson ag deir ibristeach agus Ceatharlach ag titim siar féhrú ach did go maith son ag Ceatharlach ach Cluiche feice ag an réiteoir á rá go raibh gansaí á tarraingt agus céic séir éasca go maith ag Luimneach. Címan banisteoir híos fu man son Seán Cailí chur teoiric isteach ar bar tá sé sásta leis an tús tá déanta. Seansan is ag Deborah Murphy fuair sí cúlí na bháin ó chéic séir. Deisir ceann eile inis díreachós cór an cúl. Lína méidir agus fithe in náir a héanaan Countson beag dímáir hí leis Countson Roard agus an tríú ceannar fóríle is ag Luimneach. Leis tá Nicole Hanley Cleharánach go más a cúl. Fécinn turn around Countson, well, ní bríonn sé amach agus buntá sé seileamh na sé Karen O'Leary Luimneach a teachta ríist. Decretí Ceatharlach leis na céiceann amach de bhar na Gaoithe. Beag an aibson ag Luimneach Sathairn le. Nis go Cluiche trassan so dí Maomh McNamara. Ceatharlach a dheargan fellow good Ceannais agus tá sé sin tintacha. Teacht amach anis. Ag a deire agus iad ag lorg scór dághuid. Trí cúlín ag Luimneach gan éon scór fós ag Ceatharlach ag Cluiche Ceannais Roinn ag Ceathair na bliana na 2000 agus a fithe Ceathair. Seo cún Sarah Dial. Tá sí feiceála go mas an immert. Dial fós a dul, pass leis smudin son, go dtí Breandán Nolan. Ach ag a deire tá treoir cosantóir Luimneach ag trid ag fiach ag fouléireacht agus tagann siad amach a ríis leis a Peil, seo cún ar an ansa iad. Seachtain Van Laur Páirc sin í Roinn Ambrose an captain ach decretíonn son ag Luimneach an fella chamad. I bríonn sé amach ag a deire ag a Karen O'Leary. Ach tá imar thóir síntan son agus beag cóirleis ag tastáil ó bhean Ceatharlach. Fécinn ar an imar go dtí seo tosathe limení is tócha beánaí níos bríomhre ach an gaoch in áirí ag lot an cluiche sa bhéad is go bhfuil sé chó dachar a Ceatharlach dul ar an ansaí agus tairt fé scór beag an scóráil ar fad ar thaobh na lámh deisian sa tránóna agus decretí chomá ag an cúlbáir leis na céiceann amach a chur I bhadón cúl. Réiteoir dúireach tar deis lucht fisio agus lucht isce teachtasteach. Cuoine go bheith Cluiche Ceannais Roinn trí a teachtar a Ceatharlach sin an chlár agus rus comáin. Gachrid go brá agus an timróir bhí gorta Ceannais ar na cosa sin I Del Hayden. Agus beag seileamh Ceannais ag Luimneach agus deis fécinn tar conas ansaí eile hosnú. Siar a hain Deborah Murphy. Cathy Míchéal. Carrick Tastáil. Iris Kennelly for sé annach chúlín níos túisce sa cluiche. Deis ar scór inis ag Kennelly a ríist ach an Council in thart na Gaoithe. Go bocht ar thaobh na lámh deisian ceathrú ceannar fóríle ag Luimneach. Amach son ísisiil bhí an tála Ceatharlach an son seilbh cumad agus Del Hayden a ríist feiceála go man san immert an lámh an ard an réiteoir an buntáistá tairt agus ag deir Ceatharlach ag gírig dul ag lurg ag géad scór an sa tránóna lús an son ag eile Malai. Las má an son tá Sarah Dial, Malai agus Dial ag ibrú go Míchéal an sa tránóna. Dial inis ar an ansaí. Carrick Tastáil. Burton son is sig sa lár duine go siúda sé clína ní hé. Gan a bheith chó feiceálach san immert beidir le cúpla nómada nús. Imar or ma is a I Del Hayden inis. Dial a ríist. A cínton son an lína de Jans limení os a góra Ceatharlach agus dachar brise tríd. Captain an son, sin Ruth Birmingham. Nis Roinn Bailey o chuman néháine. Ní hénach bhfuil seileh ag Ceatharlach ach dúireach decretí briseisteach in san cuid dhearnach an son chun tart fin a postaí se an dúlán is mótáirthe. I Del Hayden. Eile Malai a ríist go leor seileh acu. Clína ní héanais.
Sarah Doyle glór Biorra na éigent an son can teach tríd. Ar leid tá dul can ceanga dhéanamh ar neistí Emma Coogan agus ní hé uairán eile. Tá me gemacht sa chéadleán sa an gríon go háling an úsáring ach mar dúirt mé séidir na cuithe go láidir I bhábhar limaní sa chéadleán is. Roisin Bailey. Saul agus an Naomh se an méid atá Ceatharlach ábaltí dhéanamh go dtí seo. Go dtí go nosclóisiad Biorra na éigent gur féidir dul tríd. Ella Malaya ríist. Rock Susan son ar an Cluiche tá Sinead McCullough. Ag deireadh fágadh siad fé Adele Hayden an ceannsa. Hayden inis an ceannsa na mithe isteach ach an cool ball. Oh well, beagnach fuite iste gabhain. Agus, well, híl lucht Ceatharlach an son gur kick cúg féidir agus dahad a bhí gceist agus sin go dtíreach cinenne an bhair ag deireadh stólam. An réiteoir dtíreach dul isteach chun labhart leis an bhair agus is cosúil go méid kick cúg féidir agus dahad ag clíanana í hé agus a Ceatharlach agus denómad agus dahad second fáca in san chéadla. Nis ní higann tína fós tarlú tá fellad dul amach ag deireadh. Có fada le clíanana í hé. An banisteoir Ed Burke. McNamara, Deborah Murphy agus Iris Kennelly ar chlár na scór ach an leor an fear spáir sin de Luimneach sin íon cheist fuair. Is Lochlanta ó Ceatharlach ag iargaí do grís an sa tegann siad go bhfuil siad I déanamh gachtaí hiltá immerthóir lár Páirc sigan an Roisin Bailey pluachta céimena sa mreis go deire a dúir an réiteoir agus kick séir le tacht amach ó Catty mí limaní. Tamil onar Yamshig. Getóg Murphy fóstadul beidir bhfuil sin cuioine for cool tá sí fé bhrú an son shellah camádathe ag Luimneach agus breúir cosantóirí Ceatharlach an son an ceannsa churisteach agus well ar fóríle go deire ag Iris Kennelly bhí seans maithe an son ag Luimneach ach ar thaobh na lámh a deise fanan an scór Murphy trí coolín ag Luimneach gan éon scór fós ag Ceatharlach. Sin kick amach sin. Ríist gan bheith úntaach agus shellah tu go díreach glán go dtí Maeve McNamara. For sé coolín maní slúthe.
A go Midfield mór haimpla Ruth Birmingham tan Naomh go le fácathe in san chéad leathan seo. Leis ní forward. Tá sí Sarah Doyle ag ní dóla in éair gur leor gá cúlín mar Spórt nó thugann tuisteach na canílacha atá an ságus séad na cuithe chó láidir ag Luimneach sa chéad le. Leis idig leor scóir tá testáil. Tín bhean leor Páirc sní lear Roinn. Ceann gard an son agus ar an clíháin a ruch súsan son tá Naomh McNamara fuair sé cúlín manís tuisce. Sprague an cúlín dearnach sin Ceatharlach go cinnte agus tá immerthóir plúcht tá si an son kick séir eile agus an buntáiste cá ó thaobh sellmhaide ach an féidir lo baríocht a bhaintas tá Sarah Doyle glurg na Peil taobh sudden fart tá spás ó sa cór comá ach ag deireadh siar a hain Ceatharlach agus deir an clog tá trí nómad glan fácathe I Biorra ag le Ceannais Roinn cethair an buntáiste an sá ag Luimneach clínan I hé. Ceannas na Seannandóirí Ceatharlach agus sár immerthóir amach go fada le níomh forward. Ní hé teachta ríist agus Roinn Bailey le deis Ceatharlach a chur ar an ansaí eile malai can é bhálú tá sé stracathe an son gan éon cheist agus é sin malíseach go maith. Kick séir eile ag Ceatharlach. Slú amach ina riar an Sathairn tróna tas na Cluiche Ceannais tar nó an clár agus rus comán a Tráchtaire Páil ach na súlar fadar an Cluiche Ceannais sá I Roinn cethair
agus ag stad seo Luimneach gá Chúlín chun tosig ach gála Cluiche le teacht ina gcuine in Sathairn le Sheilh an son ag séar Dáil ó chum Naomh bríd a ceann chuir síos Dáil fósadal iireach dáir den náir a ríist agus an ré ag brethir ceann turling ógur an lína méidir nó mar 5 méidir agus Sheilh ag Ceatharlach agus Roinn Bailey féhrú más féidir an pasa chuir leis ní féidir go deire an ceann ag praba agus seansa Carol Bateman teacht amach a ríist dá Luimneach. Cluiche feice an son ag an réiteoir sin é fear an dúin Declan Carolyn. Luimneach ag leir scór eile Drisleáin an scór dearnach well tháina sé breis agus carú uair a clic ó chuin agus beag dímar thuile sin inis an ceann san ibristeach ach ag praba agus róáda ag a deire de Iris Kennelly an séú iirecht an isir stréig Luimneach. Nis Nicole Hanley be si lán sásta go méid cair na Cluiche tarna le hit am méid cinnte de sin ach be si sásta go manach bhfuilach 3 Chúlín Céaltacha in san Ceatharlach an clogurrá 52 second fáca ceann an áda san éir an féidir le Luimneach scór eile gáil Drisleáin deis an isise chun ceann a có agus seansar Chúlín ag Deborah Murphy ach ag deire ar 4 le ríist agus 7 gein díreachtaí ar stréig Luimneach sa Ceatharlach. Trucha second fáca in san Ceatharlach ach gur tú an sonna chuiristeach ar Roinn Bailey agus an clog stoppathe dá réir. Sin kick amach agus tá cinnte go méid Nicole Hanley ag gur an ceann chur có fada uhi agus gur féidir agus go me sé súl le séide bonán lehama an sa imúire se ceann fada anna chican son an cúlbáire agus Sheilh baile an son comá ag Roinn Bailey ach tá banlimaní sin an son tréchittring níos mó éonar eile be Cluiche testáil an clog stoppe to 12 second fácathe in san Ceatharlach agus well an réiteoir dá seach an son is dólam gur kittring amach a bhí an son tá Grace Lee ar neasar na cosa agus an réiteoir dúirt ag leabhart leis an mhuir an son agus tá sé sásta ag go deire ligint a Ceatharlach an kick séir sin na hógan well an tam beag na cata 10 second na mar sin fáca Ceatharlach som go mis siad sásta Sheilh a comád agus tart féin na scórna in san tarna tréimhse Cléthe cóngrach amachchas amach sa Ceatharlach ansá agus an bunán séide ansá I Biorra agus well dóhan le rá ag na banastóirí ón dáhéamh ag an mrise I dul isteach go dtí na seomraí festis tá lámh an uachtar ag Luimneach fuidir an chéad 3 Chúlín Maeve McNamara, Deborah Murphy agus Iris Kennelly clína ní héile sin chéad Chúlín agus an taobh ceann amháin gotáin ag Ceatharlach ag teacht ó chic séir ach be gála Cluiche ag Ceatharlach in san tarna le. Scór le hamansa I Biorra ag le Ceannais rang ag Ceathair, Luimneach an uachtar 3 Chúlín ag Luimneach, Chúlín amháin ag Ceatharlach fannig I ling búgfaint an Ceatharlach agus action irla an tarna le gan bhail. Irrigation has spántar clár na scór aber bhá dint ag Maeve McNamara an son bhfuil seansar Chúlín an ceann san a meisteach an chéad scór seanóna ag Luimneach an sa ag Iris Kennelly ar scór casan si ampíonn si agus an go an trasnán a cían tú an son an lús
Sean Harrison tá déanta má se ag Luimneach tá ihre fidó Grace Milan is stigan onad Katie Heelan agus an son I meas na Gustantóirí tá Joanne Maguire tris an farcha gágan de Luimneach agus ina háidsiú tá Roisin Brown tagisteach an son an réitro réig a gur tús an dair lehansá. Na canílacha I methe in olcus go mór beag an Gweach sin atá chólótar ag Ceatharlach in san Sathairn lehan seo. Shelf búte glán an son ag Cluiche hé agus íireach má choristeach ag siúdanist. Tá stálar cosan Luimneach an count son ag praba Míchéal son bhí seans beidir ar cool ach ag a deire an mada nó an posta búilte agus a methe amach agus an réiteoinis a dolisteach tá Ciccéir tucha agus bronta Ceatharlach agus deis I brab na súl an bhearna is lua chur idir na fórna Cluiche hé. For sí an tain scórbán in san Ceannais Ciccéir dómh agus trínom le dul Ceannais an count son in náirde agus Caran fostig tastáil is cumé sin choín siad ar fad Cúlín Míchéal son ag Ceatharlach agus I brab na súl an bhearna síostí éon Cúlín amháin. Nis tá cinnte go méid plán ibrthe ag Luimneach chun stáilá leis an ghéis sin Sathairn le ach an plán a bheith ag Ceatharlach ná an fel choristeach chó fada agus có tapig go dtí na tosathe sin. Nis teachtamach tá Luimneach chanig mar sa chéad le chó dachar sa bhí siad an cúlbáire ach déint go an tamsa seileamh cumáid agus deis a Grace Lee teachtamach. Shelf fósan san díreach cumáid leistigh den lína agus ag deire go dtí Iris Ceannais féimhrú an son agus good a thnáis go héifeachach ag Naomh Murphy Ceatharlach a teachta ríist. Níl an craobhsa I roinn cethir tucha riamh leotha. Cluiche hé Birr siúr cethir mór haimpelir agus ag deire I plúchta stig sa lár agus Ciccéir eile ag Ceatharlach. Leis an bhean I hé na hócin countsa Cluiche hé. Bacisteach cúpla céim comach an réiteoir agus deis ar Cúlín an chóscóir. Sa bháisteach le cór na gaotha sean sa Cluiche hé ar atriú Cúlín agus ar Cúlín an cóscóir an count son ag casa agus leistigh den fosta ríist an gaoth tóiste fuirf an son ag Cluiche hé gá Cúlín lu an son agus cuasaí aimsre go thuúfásach an sa I mbeorra a choristeach ar arsaláthirtíomh sa mala ach déanaid ar níthe leanúnt leis an immert an sa I gcathair in Biorra an scóir sin ag hé agus a ríist Ciccéir eile ag Ceatharlach tá míid chorm den géadmhaut an sa. Canson in order, Turlin to Shiggins on Peter will chance inside, Luimneach cool and Lero the dollar from the heart. Agus vi chance inside Ceatharlach cool godain, ag egader Luimneach agus an Tálioha. Canson a chamad lasma, only in Tawny Von Leonish leis a Ciccéir. Ríis na canílacha fear lufa agus cuasaí technúla. Teach sa díl oring it, the Bharr na heimsre an sa, ag leanamid ling, seachún amach Luimneach. Canson ibristeach go dtí Ellie Wolf. Ceann chuir síos agus iad ag iarraidh bóthar amach a gáilta inis. Conniceadar có dachar is a bhí sé sa chéad le. De Ceatharlach na scóir na ghaimsiú agus an ceansa beagna cuid a thnáis ag Ceatharlach. An buntáiste átáirt ag an réiteoir. Sean níos fear ó Luimneach. Tuige siad go me sé díanaar na scóir na ghaimsiú in Sathairn le spás les má son agus smachta go háling ag Iris Ceannais ag fécintar na ránach tá siad dul siar go fada le Ellie Wolf. Wolf is seach sa lár tá siad plúchta bhfuil éon Calís an réiteoir árá se. Tá ban Luimneach sin tan son agus ag deire be Ciccéir ag Luimneach díreach ó scóir an cúl agus seansa go dul thnáis in uachtar. Sulm gur bí Deborah Murphy atá sin to gort an son. Cluiche ag tastáil uí. Clog stadathe agus ar hosamid ar aspe an Ciccéir ag Murphy fuair sí Cúlín ó Ciccéir I hén sa chéad le
Agus cé gohfuil cean sa díreach ó scór an chúil ní héin ceann éasca a bheith a scúil an gála sin ina haigean sa i Biorra ardthe go maithe ach díreach isteach tí cosantóir Ceatharlach an son agus faoisimh dómh cínta an son bhí sé an líne 5 méadar agus ní raibh lé le lá níirt chur thar an trasnán gála ag séad an sa Biorra. Nicole Hanley. Ceann maithe son isteach go fada le lámh Roinn Bailey. Ceatharlach le Luimneach in Sathairn le Bailey fósadal and ceann chuir síos a dul ruúthar síos tríd an Lawrence I Páirc Naomh Breandán in Biorra agus Shelvan son bailithe ag Breandán. Bhad níos mó misning le feiscint an imirt Ceatharlach in Sathairn tréimhse. Pas Cluiche tí Breandán ó bhí sé sin díon. Bhí sé sin láidir an son tá Beirt sínta an son tá Breandán sínta ach tá an builas meas an son fuite ag ban Luimneach agus Cluiche ríist ag tastáil beag an kick séire go deire ag Luimneach. Go bail tá Ellie Wolf Ceannais na cosa agus an Cluiche tastáil ón dáhéamh an son. An réiteoir díreach cinntiú go bhfuil lucht leish sásta go bhfuil gainge go brach an leanúnta raig. An gríon Ceannais ríist tris an ceoch úfás a glód ar fearinge sin. Agus deis is ag Luimneach. Dullar an ounce ríist. Well, siúirtín cúlbáir rééis sin Carol Bateman. Ach dín clíháin an is Cathy Mia teacht amach. Ó bhailú de Londra. Carrie tastáil uthí. Roinn Arim an banistóir rá go bhfuil takeíocht fíorthachta gan is agus ruúthar maithe dhéanamh síos an son ag Deborah Murphy. Murphy spásós a chóir amach. Pas go cliste ibristeach an son agus tá seansan is ag Luimneach a ciorcailú amach atá siad ach dachartaí seileadh cumád an son. Ceannais an tarnaíocht agus samachtaí Murphy a ríist. Tá siad ag brú chun tosa gan is. Roinn. Ach falla de dhéansathe. Dúchar os a cór cuid ar Ceannais an son ag Roinn Bailey de Ceatharlach ach an pas gan a bheith úntaach agus Irene le Luimneach well ní airóg tá an pas sin imethe trasna ach an réiteoir á rag raibh Cluiche feiceige agus stoppaigh sin nimmert agus an kick séire Ceatharlach. Luimneach inis ag ciorga sin ag Ceannais ach seileadh gcónaí ag Ceatharlach agus an lán tosaí Emma Coogan. Féicintar na rána. Cleanan I hé an taing goháin ar clár na scór go dtí seo deis is ar scór an ceann son ag tiism garad ach cosan má déint an son ag Luimneach. Bhí brúartha ach déanta go maith an ceann son na chosant agus a teacht amach a ríist a thoisiad. Cluiche agus ceann maristeach an son go dtí Deborah Murphy. Cleanan I hé ag brúir hiáfach agus an réiteoir ag léich na himar Ceannais. Trí cúlín ag Luimneach, trí cúlín ag Ceatharlach. Tá mid ar a chóscóir an cluiche tá íseal go maith héamh scórála ach caníla go bocht an kick séir tucha go deire de Ceatharlach. Cleanan I hé dul siar go fada le Naomh forward. Leis Idel Hayden. Ceann mac ar isteach a siúd an ard a héin siad ach seileadh an ríist an son ag cosantóir Luimneach tá siad ag feabhsú. Ach scór ag tastáil ní léon scór Sathairn go dtí se ag Luimneach bhí seans ó kick séir ach neart na gaotha a dul na gcuine. Grace Lee inis. Go fada leis an gapdain sin I Roisin Ambrose. Inspirad inis ag tastáil Ceannaireacht ó Luimneach agus Ambrose agus sinmhairtá taspáintce roch maithe dhéanamh ag Ambrose tá Tráchtaire Gansi agus kick séir tailte go maith an son ag Luimneach. Ruúthar má déint ag Ambrose ach tairn siar an Gansi agus deis eile kick séire có. An gcuid sin beidir gan a bheith có láidir sa bhí níos luatha ach fós láidir go maith sto chun ceallaigh buinte as an gcuid leis an ceoch láidir sin an ceann san íseal ag Luimneach. Isteach go fada le Karen O'Leary. Tá si teach siar ag deire
Luimneach an áit níos fear inis beidir féidir is tart féin Cúlín. Dín taobh sudden Páirc beag obair le den van son an ceann sa chamád le stig. Agus ag deir an kick taobh lína. Ag Ceatharlach banistóir híos fú man son sinna Ed Burke á spraga. Mill craobh sa tucha leotha riamh. Bhrá leotha sinna gastrú an sa tránóna. Céadúr godain ag le Ceannais na Roinn Ceathair. Sneach sa lárnis. Roinn Bailey tamán chun tosig oscailtí inis ó sa córamach. Bailey fós dul bhfuil sí sásta leis an Cúlín. Tá sí sásta. Obair bheithan son ag Roinn Bailey. Agus don géadúr sa cléthe Ceatharlach gafa chun tosig. Leis an momentum ar fad le Ceatharlach ón mrise. Agus seachún a ríiste déad go maithan son ag Rachel Sayer. Iarracht eile Tráchtaire isteach á sár Cúlín ag Sayer. Misneach go cintanis le feiscint ag Ceatharlach. Gá Cúlín leistigh de truch a second. Agus ríide methe gá Cúlín chun na maithasa. Deachraí inis le Luimneach. Agus kicking amach a vanistú agus Ceatharlach ag trid a ríisteach tá kick séir an tamsa bhór Luimneach. A gá Cúlín mar Roinn Bailey leis a géad ceann. Agus an counter na son ag Rachel Sayer. Agus cílíonn se sin go bhfuil ceithre Cúlín Sathairn le ag Ceatharlach agus iad gafa chun tosig. Nád a cúig le nád a trí agus gan éon scór ag Luimneach Sathairn le cuoine gur thóg sé 7-9 agus 5 sa chéad le ar Ceatharlach Tráchtaire clár na scór. Corn agus a bheith groundta mar champagne i Roinn Ceathair an dúsin sa tránóna ar nó an dáireann cáilethe a go Roinn trí na bliana sa chuing. Ach le comórta sí na gúgaí a teacht gan bhail beag an dá iarrainn ag glóraigh an spraga a tharthaigh bua agus corn dómhan sa tránóna. Luimneach cóngarach an taobh lína carraigh tastáil agus ag a deire an kick séir tugadh an réiteoir. Tá fuair an chlár agus ruscamáin ag teacht híos fún an sa tránóna dar nó be sé sin na teacht ag Ceannais Roinn trí ag a Ceathair ach nasúla ar fad ar clé Ceannais Roinn a Ceathair. Luimneach ag glóraigh scór deisian son Péidir ag Karen O'Leary. Ach sár obair ríist an son ag Ceatharlach an adóg sé ag an réiteoir agus Cluiche feicithe. Réiteoir dul isteach an leabhar cúpla duine cosúil bhfuil sé chun an Peil chahabh in áirde agus dáhíh beidir cuioine bhar ahraí anamh cumán ceann sa búte ag Luimneach agus an lán thosaí Andrea O'Sullivan agus ag fécintear na rana. O'Sullivan fós ag Circa Luisteach an son scór ag tastáil tá siad gá Cúlín chun deireadh i bristeach an son ag Luimneach agus Deachraí scór na gaimsú Sathairn le níléon scór ón mrise beag bhfuil seans an son ag Iris Kennelly. Kennelly for sí sár Cúlín sa céad le beidir níos leis a gitóg an ceansa ibraisteach agus scór an cléthe ag Iris Kennelly agus ag Luimneach agus níl atra ríisteach Cúlín amháin. Obairúntaach déint an son ag Kennelly. Bhí sí féhrú ach hiag sí gur fáinne ag tastáil agus ag a deire leis a gitóg. Tharn trasán an chéad scór Sathairn le ag Luimneach. Cluiche eile an son ag an réiteoir agus buntáiste dul I bhábhar Ceatharlach agus clíne níhé a ríist chun an ceann san na hógand. Déint go maithan son ag Luimneach. Ceatharlach an son agus an tálótha sin a gáiltar náis.
Iad inis sa tóir ar an géad cúlín eile. Idel Hayden. Fifriúan son leis a gceann son agus Ross howlan sin ag a deire búte ag Luimneach agus oberfá déantan son se chun amach Ellie Wolf. Tá sin ag fiosú braham Sathairn le. An pass sin beánaí in Omrach agus ag a deire Roinn Bailey. Ag ar géis amachú de Ceatharlach. Ní arín léthe tá se le bheith có agus ag a deire tá Cluiche búte son ag ní Ford. Kick Ceannais. Tá ní Ford sin tunis. Cuinnig Mohammed Cochram ag deir an himar go méid an breisig tastáil. Caig turret bheith going ar an lá. Nis Cluiche fósa tastáil an réiteoir sásta bhfuil gachtain ar náis a ríist agus an dóthaobh ag smaoinemh ar athraibíonmh beidir thar an búdómh. Hens na nóméidí deirna go tá fáca bhfuil tá anfósal dul le ceathra uair na mar sin fáca ach níl atran sa ach éon cúlín amháin agus gan Páirc ag ceachtardas an fórna in áíir ar cúlan san tróna nó deisir cúl kick séir eile son búte ag Ceatharlach ó an ceann son kickáilte ar náis a Luimneach agus ní haíonn sé sin le loch lenta ó Ceatharlach tróna. Sí cléanan í hé Páirc fin ceansa. Beidir le náirt na gaotha. Go tríála sí an ceansa na choristeach. Tharn seasná turling ógur ar leid. Si sa cearn ó ceann contoir go misteach an son. Agus tá sé misteach sa líntán. Cúil ag Ceatharlach. Á scór cinúnach an son hána sé isteach chun kick séir ag cléanan í hé. Agus cú sé thar go hainge isteach sa líntán. Scór tharbheith cinúnach ach ceistan is. Raibh daoine stig sa cearn óg, sinné an ceist. An réiteoir si é fear an dún Declan Carlin imime isteach, tá sé ag leabhart leis na muir. Raibh daoine istigh ann. Tá áras san is an gadó sin cúil. Tá sé ag caint leis na muir agus bhfuil dá mbeadh sé ceadathe, bheadh sin anna bhaintáiste ar fad a Ceatharlach. Mar in Cluiche town is mór an méid ag cúil mar seo, nis tá siad idirchá chóir le duine semach. Caint agus an clog stoppathe ach tá an cúil cealathe se tá sé ar neamhnaí tá na bratacha son seasna bhí den éigean te stig sa cearn ógus cosúil. Ní cheasan cúil Ceatharlach an son agus iarrath clína ní hé. Fanan an scór mar a bhí. Cúig cúlín ag Ceatharlach. Ceithre cúlín ag Luimneach. Agus an seans sin a mithir stré Ceatharlach seo cún a ríistíd. Eile Malai. Ach tá den éigean síntan son ó Luimneach an Cluiche. Idir a gá cheanna meán sa ag Cluiche Ceannais. Roinn a Ceathair. Luimneach inis spreige sé sin iad nach bhfuil eistir i gcónaí a cúlín amháin. Pass Trastan son gotí Deborah Murphy. Murphy le se le bhgónaí. Tá míid idir cehanna agus scréine an sa. Ach Luimneach a ríiste gur sin na gáiltar náis. Fad na talún brú an sod a deir an réiteoir. Agus an kick séir ag Luimneach. Pass gan a bheith úntaach ag a deire. Comád leistigh den lína ag Grace Lee. Nis. Féintear na rán a leistigh de. Cúlín amháin atá aimse Luimneach sa tarna le. Scórna ag tastáilú an ceann fósa cá trasna go fada le Ellie Wolf. Agus isteach sa láirne beidir bhfuil oscailtaí an son ag Maeve McNamara fuair sé anna cúlín sa chéad le. Bhí sé swinna for an pass a hard sheer, nó se le bheith cumad, leannig sí léhí, McNamara fósa dul, Carrick tastáil, an pass tuga leistigh deis an son ag Luimneach agus an ceann son a mithe. Haran seasnán an son, sár cúlín McNamara croigh. Tá sé Haran seasnán agus don tarna bhát a tróna. Tá míad ar cóscór sár cúlín ag Luimneach agus sin gá cheann an igi chéile agus tá míad ar cóscór. Nis Dern clog bhfuil trí nóméidí go lena mar sin fácathe. Scóir nis ag tastáil ó Ceatharlach. Emma Coogan chun tosa an son. Se le bút an son aché. Agus ag a deire brú
Go mí deach go deir an réiteoir agus tar sé sin deis na clína ní hé agus na Ceatharlach. Tart fi héin Cúilín dá go héin. Anna has bontas in our era in san tarna lenar chuinin tú na droch canéla atá só going. Ceatharlach inis a chuin of ahrúíon agus méh O'Neill hogan isteach. Ag lena mí leis an nimmert an kick séir ag clína ní hé. Iling hir go má cór na gcuithe na cean go dtí seo tóiste go má ag clína ní hé á cad é mar Cúilín. Arás a down ag clína ní hé. Ceatharlach gafa chun tosa go ríist. Scórdin céad scothaice. An Ceathrú Cúilín ag clína ní hé. Ach níos táchtaí de Ceatharlach iad gafa Cúilín chun tosig. Nis ó héh ahride ifir fihéine teachta seach de Luimneach agus sinní cuimhe macra ó chuban an athraí chahasig agus ag fágan na Parkinsonta Andrea O'Sullivan agus déanam semach bhfuil ahrú chumála bheith déanta ag Ceatharlach agus an tathrú sin ag teacht ifir fihéine teachta seach sinní Maeve O'Neill agus Emma Coogan ag fágant na Páirc Marse na Hifrica céine agus na Hathra céine dinta ag an dá héhan sá i Biorra. Leis an réiteoir dúircha cinnte go bhfuil athrathe agus gachrad i gceart agus deir an clog bhfuil gáú mé díag fáca. Réiteoirnis ag leirtla den éigent agus déanam semach bhfuil clár na scór bonus ceannas ag lena mí leis an nimmert. An kick séir inis ag Ceatharlach agus ceann guard an taimsá go dtí Sarah Doyle an ceann sá féhrú atá sí. Ag go deire isteach ó tá gúling cruúig fight an son ag ban Luimneach tá an clár scór curtha Bonós ceann inis tá siad ará go bhfuil Luimneach chun tosach Níl. Déanam semach a gcónaí go bhfuil Ceatharlach Cúilín chun na maithas an sá leis an Cúilín dearnach sin ag clína ní hé agus inis tá siad ará go bhfuil Luimneach ag seacht. Níl tá an clár scóir glán bonós ceann ach tá miseábalt ará go bhfuil Ceatharlach sé Cúilín ina go cúig chun tosig agus deir an clog an sá go bhfuil é nóméid díag agus cúideag second fáca. Gach shelf cótáchtach agus stadseat an cléthe. Tá clár na scór chuirnig ceart an son a chu sé Cúilín ag Ceatharlach cúig Cúilín ag Luimneach agus siad maintar Luimneach atá ar an ansaí ríist. Na Hathra dinta ag an dáhéamh agus a cosa uair dar nó táchtach agus stadseat Luimneach inis. Gírig oscailt agus Biorra éigeant a gáil agus iad glóir Cúilín an cóscóir a ríist an ceantar trasna go dtí Iris Kennelly sin an bhean contartach bhí tarint ar Gansi an son Kennelly himisteach ach ag a deire ní léon ceist an son bhí tarint ar Gansi agus be kick séir ag Luimneach agus seansacha cuasaí a chorrabú a ríist. Nis an dúlgus chun ceansa hógant ar Deborah Murphy. Cúilín ó kick séir chéad le bhí seansach tús an dair le hit garad seachtú lámh an cúlbar ón spotta céine gabhleis chuir sin níos mó den neart sa ceann san ceann misneach a go ríist. Stoppan san ag Ceatharlach tá misneach acu agus sa éirí lo teachtamach a ríist agus shelvan san ag Breandán ólan. Brúid teachta seach ó Luimneach deachratí ag Ceatharlach an passa chuirmach tá se go ar náis ag Luimneach iad ag glóir Cúilín an chóscóir agus tá kick séir eile aimim sean son ag Luimneach agus deisir Cúilín an cóscóir ríist. Seach sa láir a héin siad. Shelf bút an son ag Maeve McNamara ach tín clíháin an son inis áit bhfuil Lauren Roinn ag fannacht. Luimneach dul ó chuine go duine agus tuige siad go bhfuil scóir tastáilúthe. Féhrúnis beidir go bhfuil oscailt éigent agus seansa ceann son ag sciorra ach ag go deire an buntáist ag Ceatharlach agus faoi sibh dómhan kick séir sin a bhúcant. Nis Breandán ólan. Sé Cúilín an ag go cúig chun tosig.
Ardú céim a buntamach ag an dóir an hena féin. A Corran agus an buntáiste thugann sé sin na dul na cluichí cúige rud anna bhór se sin. Luimneach a ríist an son Tré Ambrose. Captain teach síos Cluiche ach brú go Míchéal go an réiteoir. Agus ag deire an kick séir sin tócha agus imime siar go marach an ceann ag sciúra agus an buntáiste ar náis an son ag Ceatharlach I bhrenéis ní Roinn Bailey go dtí clíanana í hé. Anna haspántas ar fad ó héh kicking a séirice agus ceiriceáin tóiste go maithacha. Del Hayden an ish. Deisig Sarah Doyle. Oh, an ceann son, well, an buntáiste cé agus, well, tá sí sásta hógan go mar. Shellah ag an immerthóir leabhar Páirc, sin ní Roinn Bailey. Ceann son ag sciúra agus an shellah caiilte roiéis gan son ag Ceatharlach. Luimneach in sig brú an tosig. Ceatharlach chun Tráchtaire a hógan isteach gan bhail ach tá cailí sell an son feice an réiteoir. An tarthú sin in isle bheith déanta ag Ceatharlach I bhfuair fiche cúig ó chumann Naomh bríd Tráchtaire sa teachta isteach. Agus an tarthú sin déanta. Dem semach gur Roinn Naomh a dágan Páirc ach an immerte glanúntaráig agus shellah thnáis ag Luimneach cúlín an cóscóir tastáilta am go leor fáca in san cluiche agus Cathy Mee pas seach le Deborah Murphy brúin is ar Ceatharlach Murphy fós a groch ag lurg na shellah an son tá shellah bailithe agus pas clisteach róád ag deire beidir an bro semach ag deire de Luimneach tá sé có seach sa lár an son dín anadís ní cuimh a crá. Siar a hain si siú go fáile le Karen O'Leary, deise go O'Leary an count son ag Turlint ach déanta go maith an coolbar Nicole Hanley agus Ceatharlach a ríist ag marach an begáín contúirte go stigáin. Réiteoir ag stoppa cuasaí ag an buntáiste thnáis a Ceatharlach. Seach nó ma díreach fácathe in san cluiche Ceatharlach cúlín contosig. Ag oscail sus begáín inis le cúpla nómad an nús an ceann san ibre isteach ach a ríis róáta agus Ross contosig an son atá Yvonne Lee. Lán cúlí limini a teachtamach le pas go dtí Ellie Wolfe. Oh, an ceann son a mithir stray agus shellah thnáis ag Ceatharlach ag garisteach an so Sinead Hayden chance oh an ceann so ag deire meisteach sa líontán. Maeve O'Neill is tóla ag deire. O'Neill leis an cúl Hayden agus O'Neill ag cóhaibbrú tá cúl ag Ceatharlach ag deire. Bhí an chéad ceann calathe tá ceann son nadathe agus scór cinúnach amach cúl an son ag Ceatharlach agus an Ferris-bar is mó idir na fórna héine sé ag Ceatharlach cúlín ag Luimneach cúl maith an son. Nis breúir Luimneach caiisiad teachtar náis caiisiad freigra éigent a haspáint mar go bhfuil Biorra mór idir na fórna bhfuil cúlanta sin íon cheist cúd nómad agus 5 second fácha dótha náma. Shellah an son ag an immerthóir leabhar Páirc sní an captain Roinn Ambrose ach a ríis gadaíocht ag Ceatharlach tá na cosantóirí feabhsa go mór gachar a dul ina bhábhar. Is cóirlaigh tastáilach ag deire tá méidealamh anadí comá a ríis le teachta isteach de Luimneach I bhfuair an néadíag sinné Kate Kennedy. Tá me gomachtain sa Biorra. Leis an tarthú sin déanta ag Luimneach I bhfuair néadig a teachta isteach sinné Kate Kennedy agus fágan na Páirc an son an timreoir leabhar Páirc Lauren Ryan agus ar an Ceatharlach a ahrú a dhéanamh go siúd freisin I bhfuair fiche dó sinné Megan Townsend a teachta isteach agus I Del Hayden cluiche maithimir go siúd tá sí tarn na gosach dhéon si cuid a fágan na Páirce
An clogar rá cúig nó Madíreach fáca. Ceatharlach ceire cúlín chun na maithasa. An cúil sin Harbheith luach for ar fadar fad dóibh. Ach bhfuil cúil ag Luimneach tastíonn sé sin in áíire. Má tá éon seans chun a bheith go Tráchtaire in san cluiche. Buntáistá Tartan san ag Luimneach an pass Tráchtaire go Deborah Murphy. Shellah a gcónaí an san acu. Ann fósacá ag scóir ag tastáil. Le gá chulí naimse in san tarna seachtain onadí deis son ag Luimneach agus ag cuimhe me crán cean son ís libre isteach an son tá si ar fad ag trid agus ag a deire ó Ciccéir se Ciccéir ar an réiteoir agus é sin I bhábhar Luimneach. Tá mé cinnte go nine siad gacíirt an cean son a chur Tháirn Trasnáin. Agus an bheorna Tháirn gotí éon chúl amháin. Well, tá an deisina sé cuimhe me crá. Ar an lína fithe méidir áirithe go maith ag me crá agus Tháirn Trasnáin. Scóir maith an son ag an onadí. Ón Ciccéir. Cúil idir na fórna. Héana sé le nád a sé. Agus an tam ag amach an son. Cic amach le teacht ó cúlbáir Ceatharlach. Ach Shellah tucú an son. Agus an buntáiste Ceannais a ríist ag Luimneach tá si críoc nó go láidir. Nis tá brúar Ceatharlach. Cean san na cuimhe me gratha ríist for sin scóir dearnach ó Ciccéir. Luimneach a trid gotí deire mar dhéann siad a gcónaí Cathy Mee an son an lechúlaí láir ag brise chun tosaigh ach tá sé sin go Ceannais go héifeachta an son ag Ceatharlach faoisimh dómh Ciccéir brunta ag an réiteoir agus deisicha an ála Tháirn. Nastin cúlbáir an son. Trí nómad glan atá fácan sa going. Ceatharlach ar an ounsaí bhfuil staran an dómhan sa tróna tá si críoc nó go láidir. Sarah Doyle. Ceann maithisteach an son ag Doyle ach róád a stola ag a deire ag Prabha agus ag a deire. Smacht ag an cúlbáire sin í Carol Bateman. Luimneach a teacht amach a ríist. Cúil atá ag tastáilúthe in áiríre an stad seo. Ach an cúil cinúnach sin ag Maeve O'Neill de Ceatharlach. An difríocht atra in áiríre ag an stad seo Luimneach ag trid gotí an deire. Tá amach tá rá nó Madíreach fácan sa seach sa lár. Tá si ag glóir an cúil a cóscóir dómh trasna. Breandán ar cosantóirí Ceatharlach an countsa. Imime amach de ciúis bróga an son agus níl si methe fós. Fós an immert. Ach an pass clean in Míchéal a cos a chur isteach an son. Ach ag a deire beag an Cicctaibh lína ag Luimneach. Arhuiil á dhéanamh inis ag Luimneach sin ihre fithe sé. Mréad Cavanagh teachta seach agus Ellie Wolfe a fágan na Páirce. Beag an Cicctaibh lína ag Luimneach agus le lán nirt den siad gach díthla seo chur isteach sa chearnóg. Nómad agus 10 second atá fáca có. Chun cúla ghaimsiú ní dulm go bhfuil dóhan am na cúlíní a gáilt. Ag le Ceannais Roinn a ceartá gur tú an son a chur isteach ar bhean na Ceatharlach be Cluiche tastáil agus ahrúile chu maith dhéanamh Ceatharlach. Ifre hochtíag sní Elaine Weir a teachta seach ar bhórin. Agus céimiid again second cé fágan na Páirce. Clár le dul in áirt an son a gur tú a gcónaí a chur isteach ifre hochtíag a teachta seach sní Elaine Weir agus tá Megan Townsend ag fágand nó Sinead Hayden ceartan rá ag fágand na Páirc an son. Na Shellah búta ag Ceatharlach tá si ag críoc nó go láidir an son an countsa. Well, tá duine sínta ach tá Shellah go a Ceannais ó Luimneach inis ná riamh. Deir an clog bhfuil nómad agus 10 second fáca cá. Cúil nó dada ag a stad seo agus tá Ciccéir eile an son. Brunta ar Luimneach tá an obair chosanta inis ar fad le déanamh ag Ceatharlach ag a deire. Shellah an son ag Roisin Brown.
Will Cluiche tríd an lár, nó éon Cluiche an son ag Luimneach. Ó céimeanna san reis an son ag Ceatharlach agus an kick séir. Brunta Ceatharlach deir an clog go bhfuil 52 second fácathe. Ceatharlach an tosaigh cuinig raibh. Iirecht ag clína hé tháinig isteach a bhí an san líontán a bhí cealathe agus ar ceall ach an cúil cinúnach son ag Naomh O'Neill. Crothathe ag Megan Townsend isteachtaí Naomh O'Neill sin an difriad go dtí seo an Sathairn go dtí seo. Is féh an nómad fáca an rud a bheith le déanamh ag Ceatharlach ná seilbh a chamad an adas gur féidir lotha. Ceann an in náir de san éir an féidir lo seilbh a bhuacan sin íon cheist agus stad seo tá sé ar náis ag Luimneach ach brú a deir an réitóir agus an buntáiste a ríist ag Ceatharlach tá 30 second fáca cá níor bhúidir Ceannais Roinn ag Ceatharriamh ach tá siad cool chun tosaigh anois an sa Bart Naomh Breandán Grand Heating I Biorra fága siad fé clína ní hé ard hespántas tu uhaí ceithre chulína Ceannais éir an council gair. Seaco fada le Ruth Birmingham an captain Carú nómad fáca cá deis beidir an captain an council slána heisteach ag Ruth Birmingham cadé mar críoch an son. Scored in chéad scá ceann inspiráideach ag an captain agus an bhearna síntamachtaí ceithre chulín an taum geall bheith caite an sa agus an Bonán séad an sa don géadú riamh an Craibh tucalótha I Roinn ag Ceatharlach déine siad céalúra go madan anna chríochar fadar fad ach ag a deire iad a bhí níos fearr héana seach ag Ceatharlach nád a sé ag Luimneach agus anna iirecht ar fad ag Ceatharlach bhíidir fé bhrú go mór in san chéad le ach an son fuidir an chéad cúlíonn dá go tain dúradh ribh le haimig clíana ní hé na scóir na ribh sin ag Luimneach Maeve McNamara, Deborah Murphy agus Iris Kednelly ach ag an ris a bhí Luimneach an tosaigh 3 cúlín in ag cúlín amháin ach cuoinnig go raibh gá le láidir cuithe in áíire an sonnacha ach ina dhéag sin ag túsan dair le tháinig Ceatharlach amach go láidir ceithre cúlín maithastí chéile clína ní héile gá kick sé Roisin Bailey agus Rachel Sairo Nimmert agus don géadúir sa cléith idir mithe chun tosaigh 5 an aige 3. Deisna ag an dáhéamh an son ach an scóir cinúnach a teacht a Ceatharlach Naomh O'Neill leis an cúldómh agus ceithre chulín atra. Leis ní fada uinganis nach an inis an bronna. Hís fuinga agus an Corn Liver Brunta ar captain Ceatharlach sinna Ruth Birmingham agus cadé mar cúlín ag a deir fórsaí chun an bua I chinú agus stair dint agus buinteach an Sathairn ag Ceatharlach. Lucht lenta agus cord agus tailig agus mar sin a Tráchtaire chun céalúra a dhéanamh lotha. Stair dénta bhí Luimneach cúlín chun tosaigh nuair chasan fór na gcuine bhí céile roinn seachtaí ó hin ach an Sathairn tá an bua tucalótha agus tailte go maithe deire ag Ceatharlach. Is siad fós ag céalúra mar a Páirc agus sin ag súl leis an runna gan bhail. Uachtar an cum an Luimneach scail Peil na manta sin Sathairn sin Míchéal nátan agus brunna sin an corn don géadúir ar Ceatharlach. In á riras go bhí sé dechar an dáhéamh ag gimmert leis na cinéalacha bhí sé Harbh dín Harbh dechar an gcuoch láidir sin ag Luimneach sa chéad le ní dom go raibh dóhan do bhaintáisteáid an rise gan nach gá chulín chun tosaigh agus in Sathairn le trididir agus trididir ach ní raibhidir an na scóir na chaimsú an cúil cinúnach sin in áíar an difricht atar an Naomh O'Neill le críoch úntaach pass ribh sin ag Megan Townsend agus ceol buintas an angach ag Ceatharlach. Lá starú lomh tá sin fós ag céalúra
Lár Páirc, cuioine go beag an cluiche Ceannais roinne trí going gan bhail sin idir an chlár agus Russ Cománic a Ceatharlach. Le feiscin ríist ar YouTube TG Cahar ó Fart Naomh Breandán an sa Biorra. Captain Ceatharlach an son sné ife nó Ruth Birmingham. Agus cógáir agus á dhéanamh lena cólacha tá siad Harbh sás de riméideach. Buna siad ceolas an ihe nacht ach ní fada go meisi de cuiinmh ar an gomórtas críomha agus créimh seoir na hÉireann Péidir im lína. Loch lenta ón dáhéamh Harbh sásta leis an caibhland ach siad Ceatharlach atá ag céiliúr an sa fós mar barc. An brunna is le dénta ar an Captain agus cad é mar chúlín dearnach a fuair Ruth Birmingham hí 10 an fácha seileamh búteacha tháinig sí steach ar an clíháin agus a chiúis na bróga anna iirecht thar an trasnán chun an bua chinú de Ceatharlach héana seacht le náda sé agus iad Harbh sásta hí Luimneach a Teachtarnais chormíidir an tarna bouta agus denómad fácha cúlín an taobh Ceatharlach a críicnig níos beláidir a clína ní héile cúlín maith chic séir méh ó níl le cúlúntaach agus an scóir dearnach an son ag Ruth Birmingham ag cintú bua dóibh. Nis ar an Dave Howelltá túachtarán Míchéal Nátain réig leis an corn a bhronna ar Captain na fórna Ruth Birmingham agus anna haspántas ar fad tuch uí. Stóir cíban son é Ed Birr ba sé Harbh sásta. Bhí sé ag súla cluiche agus cé go raibh an dá iarrainn tríis ardú céim bhaintach go tí roinn a tríd an bhblionn se chuing. Bhí sé leirteach na seachtain a rag raibh taspántas maithúig. Anis tá méid beag na coilmh an bhronna. Ar lá Harbh gléifar agus míábhar in áír an tá caibhlant má feicithe Angón na fíor groch cnílach an sa agus gála chuíthe sé dón tús. Ceatharlach fós ag céiliúra. Agus an captain ggéirigí de bheile tras na chúthaí an son go dtí gnéon faoin bronna. Agus Ruth Birmingham rála chalíní trídíí tras na chúing an sa go dtí gnéon faoi an rud is táchtaí an son seanóna an corn a bhronna oirringe tá siad riméideach ar fad don géadú riomh an corn sa a bheith brunta ar Ceatharlach. Leis an túachtarán Míchéal Nátain ag gháil buocha seas gachtain an sa as an Páirc a bheith chuirtha ar fáil agus Crut na Páirc leis an drochaimsir le né míonús. Agus gháil buochas leis an réitóir agus le gahainge a charrig héh ifigigde. Cóhrón déanta le Luimneach. Ach ag molla sár haspántas atá feicó Ceatharlach an san tróna. Iad a bheith ag céiliúra gan éon cheist. Lá starúil go cinnte ag Ceatharlach. Agus an bua tailteachá. Túachtarán ag chuí gach rathair an dáireann agus iad an raigtí craobh na guaigí. Leis sin teacht go luach dar nó. Tarraigh an bua seo spreagadh go cinnte de Ceatharlach. Leis na fada go mbeadh sé an corn ar an Captain Ruth Birmingham.
Tugtar na Giri Sprague Clean mar seo Cailíneoga agus siad ag féictar na lécra seo ag gimmert chud an cluiche an neir tú agus níos mó dtína thugann isteach ag gimmert cluiche ag fás agus ag fás bliana ní bliana. Léach na himmartha weil Céile a clína ní hé ó Ceatharlach agus is sin le bheith bronta chomá. Anna has spántas ar fadar fad bhí si ar aus an dán óna chicken na séire. Léach na himmartha tránóna clína ní hé. An gradam san tailte ag an éon cheist. Agus inis an cur le bheith bronta ar chaptéin na fórne ní Ruth Birmingham. An uair a dur an Tugtar an éhranna don géadú riamh ar Ceatharlach agus an captéin Ruth Birmingham. Cógáir agus le Ceatharlach. Is beidh cúpla focla going ón captéin. Tá náthas ar go cinnte a dúir sí an curna ghlacha don bhuair an speisialta so anna chuid ibre ar fad déantacha. Í gáil buchas don taíocht tá ag Ceatharlach agus slua almhór ar fad bailhansáid taú le Ceatharlach tránóna. Tá an gnó déantacha. Buchas scafa leis na clubban agus a dtíine a chuirn an síl agus a thógann imreoirí ar aig ó ís na hóige. Buchas don bhanistíocht agus Upper Ed Burke agus Sinead Commons. John Corcoran, Kevin Larkin, Sean Cleary, Louise Brown agus Cát Morris agus Bernie Cairns go léir Carew. Buchas an réiteoir agus a chuidifiigh. Leis an captéin Ruth Birmingham ag gháil buchas leis na himreoirí ar fadar an banélas an méid ibre tá chuir isteach acu le seachtaí beag an nús. Se an chur an tailte agus Anna Haspántas ag Ceatharlach. Is siad na curí I Roinn a Ceathair de gábhfuil agus a fithe Ceathair an scóirtear an chansá I Biorra cúil agus 7 cúlín ag Ceatharlach, 6 cúlín ag Luimneach cócáir agus le Ceatharlach. Irrigé sin haspántar clár na scóir aber bhá déint ag Maeve McNamara son bhfuil seansar cúlín an count san a meisteach an chéad scóir seánóna ag Luimneach an sa ag Iris Kennelly ar scóir casan si, ampíonn si agus an so go Aaron Trasnán. A cían tú san an áirte tarlinn sigan san beidir go bhfuil seansan sa ag Luimneach ar cúlan líród $1 fun na háite agus bhí seansan sa láirnis. Roisin Bailey Tamán chun tosaigh oscailtí inis os a choramach Bailey fós dal bhfuil si sásta leis an cúlín tá si sásta obair fáingarí si déint go maithan son ag Rachel Sire. Iireachta Tráchtaire isteach sár cúlín ag Sire. Beidir bhfuil seansan son ag Iris Kennelly for sí sár cúlín sa céadla beidir níos leis a gitógan countsa Ibrahim isteach agus scór an cluiche Triála si an count san na chuir isteach Aaron Trasnán turling ógur leid si sa cearnó count contour gimme isteach an son agus tá sé bheith isteach sa líntán anig si léhí McNamara fós a dul Carrick tastal an pass tu go leistig deis an son ag Luimneach agus an count son a mithe Aaron Trasnán an son starts on a mirror stray agus Shelf Nash ag Ceatharlach ag Garrish an son Sinead Hayden chance an count so ag Deramish Doc Celine Ton Maeve Shako fada le Ruth Birmingham an captain Carew Noman Fáca có Deis beidir an captain an count so Sláine Hishtach ag Ruth Birmingham Cadé do river Ceatharlach agus an captain Ruth Birmingham Cógáir agus
Tá ná sé go cinnte a dúir sí an corna ghlacha don bhuair